Makanya Judea kemana? Aku boleh kan? Oh, berarti Jericho. Iya. Oh iya, karena udah sedikit sih ya. Karena Masuk ke Yerusalem. Jericho disatukan dengan Yudea. Yudea dan Yerusalem. Jericho disatukan dengan dia maksudnya dibagi dua ya. Iya. Judea yang dibagi. Jadi yang separuh masuk ke sini, Iya, separuh masuk ke sini. iya, separuh masuk Yerusalem. Katanya orang si Elsa lagi Yerusalem. Nggak tahu Judea yang mana. Urian itu hatta tahina holongan di bagasan Kristus Yesus nadong di bagas garejaon suang songoni na mangihuton parmingguonon siap bagas tabe oras mahita saluna tapasada ma rohatta tapuk kama parang mingguota tapu jitu hatta marhite ede nomor tolu ayat sada sahatu ayat tolu. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toddi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin.
Lehon matu Jehovah hamulion ni warna. Marsobama hamu tu Jehovah. Mamake pahian namar hadohoan. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanamin dari banua gijang. Di papatar hodo dirim marhite-hite hatami. Naung doho dohami di halomohon roham. Marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami. Asa hutad dahami ho. Jala asa hutangino hami suara ni anakmu. Jala asa hujalo hami tod di perbadia. Puji Tuhanku yang terbaik tanirima Igalaganu pari paniong nariawong Saitong di pasari-sari nang badi arong akon Nang waktu tinggi naik Binggol parto diyoki Lama ban lamonai. Tangion hamuma patik ni debata, patik na parjulo dohot lapatan na. Patik parjulo, audo Jehovah debatam, inna debatatta. Dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Tiado lapatan ni i, odo. Ikon ubiar rohatta, jala humolong, jala upos, mida debata, asa mida nasana adong. Atong rak mangidugugo mahita tu debata, lahu mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nau bartu patikmi. Amen. Potima dosatta tu debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Para sirohana sumurung midahami. Upar hatutu jala hutopoti hamido dosa dohot pangalausion nami nagodangi di julum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhukna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin.
Tabigi mahata baga-baga di bata, taringot tuha sesani dosata. Para siroha jala perdengkan basa do Jahoba, lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita hobar tuakka dosata, jala dang dibalosot tu hita hobar tuakka hajahatotta. Songon asini rohani amama, mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diakka na makkabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Sadako arauli, siana sagoari. Koarni Tuhan sa Jesus, idonau muli. Koarni Tuhaki, Hari do endeki. Koarni Jesus do mamalu rohati. Tuna malu rohaku, nunga sona todiki. Koarni do senjataku, do patah kamu sui. Tabigema hatani di bata, turupuk epistel di parmingguota sadarion, dimana tersurat di Markus sada, ayat 40 sahatu 45. Tajahama margat di soring. Jadi, Roma sada halak nahuliton tujolona. Dielek-elek. Demi magoma. Dungi gogoma ibana dipopai jala manigor di palaunga. Ninna mamadok ibana. Jaga sotung di bawah hoi tumanangise. Alai lau maho. Patuduhom madirin tumalim. Dungi pele onon nama napinatikon ni si Musa. Ala naung maluho bain panidangion tunasida. Ola satar bain ibana di bawah tubuh dari dinapata. Jadi di luar di nyana monding mai Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupioksa. Amin.
au porsea di debata jamandok, au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo naso tua tubano toru dung ditanom, namula mangulu diare patuluhon, namanai tu surgo, lahudul tu siamun di debata jahuba, amanai pargogo naso atu dosani. Di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanon, manghumi halak na mangulu doho namate. Au porsea di tordi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panhala Kristen akan nabadia, doho dihasisan di dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tikting di Minggu Patuluhon dung Epipanias Minggu 21 Januari 2024. Bagian na parjolo goar ni Minggu Luhod dung Epipanias do tema debatado haposata. Bagian na paduahon haputusan di rapot huria HKBP Depok Sada. Rapot huria HKBP Depok Sada nunga di patupa di hari Sabtu 10 Januari 2024 nasalpu. Di dohotan ni utusan ruas, parhalado partohonan, naso partohonan dohot utusan kategorial, mardalado di bagasadame jalature. Akauma songon haputusan ni rapoti. Na parjolo. Di jalo rapot do perdalanan ni pakobasion di HKBP Depok Sada tahun 2020 na di patolhas marhite berita jujur tahun manang berik. Na paduahon di jalo rapot do rencana program dohot anggara 2024 jala ditotopon gabe program dohot anggara tahun 2024. Na patoluhon di jalo rapotido standar operasional pelayanan manang SOP HKBP Depok Sada jala ditotopon. Na paupaton ditotopon rapotido pelean manang iuran bulanan tu huria dohot pelean tu diakoni sosial huria. Di pasahat mai turuas diganup bulan marhite amplop na pinaradeni huria. Na palimahon, dana sosial turuas na marsahit gudang na 300.000 rupiah. Paunopon, papungu pelean marhite kantong pelean na paupaton manang warna nahunik laho manupahi pembangunan. Papituhon, tok-tok ripe manang iuran perkeluarga dana pembangunan ditotopon gudangna 5 juta rupiah. Naboi pasahaton ni ruas saliling merdalan sahat tuna sidung proses pembangunan ni gereja. Pawaluhon, pahebakon wik Judea gabe 2 wik. 5 wik Judea dohot wik Jerusalem, huhut pasadahon wik Jericho tu wik Judea. Pasiahon, paratanyangan wik siganu minggu di hari Rabu dohot hari Kamis 5. Wik gonop di hari Rabu, wik antara lain, wik Philadelphia manang kelompok wik 2, Kolose manang wik 4, Kapernaum manang wik 6, Judea manang wik 8, Getsemane manang wik 10, dohot Bethlehem manang wik 12. Wik ganjil di hari Kamis 5, wik Galilea manang wik 1, wik Antioquia manang wik 3, wik Jordan manang wik 5, Laodikea manang wik 7, Efesus manang wik sia, dohot Jerusalem wik 10 sada. Na pasapuluhon, mamilit dohot manotopon amata Charles Simanjutak nasian wik Laodikia gabe anggota badan audit
huria sian unsur ruas. Pasapuluh sadahon, parjamita di pertanyaan wik dihobasi ni pardita dohot situa HKBP Depok Sada. Bagian napatoluhon, rapat kerja guru sekolah minggu. Di hari Sabtu dohot minggu tanggal 20 dohot 21 Januari 2024 di Patupado rapat kerja guru-guru sekolah minggu HKBP Depok Sada maringanan di Wisma Jayadat Puncak. Merdala do perminggu nidak danek sekolah minggu di hari sadarion 21 Januari 2024 ni hobasan ni seksi sending HKBP Depok Sada. Bagian napapaton bona tahun perhalado HKBP Depok Sada. Di hari Senin 22 Januari 2020 pukul 10 siawib patupaun nado bona tahun perhalado HKBP Depok Sada rapdot keluarga ni Padita situa Purna Bakti maringanan di GSG Lantai Sada. Bagian napalimahon para tangyangan bona tahun HKBP Depok Sada. Di hari Sabtu 3 Februari 2024 masuk pukul 10 WIB patupaun ni huriata do para tangyangan bona tahun HKBP Depok Sada maringanan di gereja. Pinangido tuganup pengurus seksi, guru sekolah minggu, pengurus dohot anggota penguan kor, pemusik dohot song leader, swaksongoni nang tim multimedia, asaro madohoti para tangyangani. Bagian napaunopon pamuhai pertangyangan wik. Di hari Rabu 7 Februari 2024 pukul 10 siawib ima pamuhai ni pertangyangan wik maringanan di gereja. Pinangido tuganu penguan kor di HKBP Depok Sada asaro madohoti jala patu begehon edde puji-pujian di para tangyangani. Bagian napapituhon, tikting naso jinahahon, dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik, na pinaraden uhria marhite WA wik para tanyangat tabe. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon, sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Thank you.
Dami ni debatana sumurung sian salut na rohan. Ima na mga ramoti ate-ate do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras madihita sa luhuna. Dihamuna do nga sahapor siyam di bagasan Yesus Kristus. Barita na uli na kabihatan debata di minggu tasadarion minggu patuluhon. Dung Epipanias. Natar surat di buku Pesalmen bindu 62. Ayat 6 satu ayat 10 tolu. Tangihok kamu mahatani debata. Holan tu debata maho marhurajan ale todiki. Aisyen ibana ro sihirimokku. Holan ibana do partanobato aku. Dohot hatuauku. Apo rusak. Dang tagamun umordit aku. Guru di debatado hatuauku. Dohot hamuliauku. Partanobatoan ni haguguoku. Marhaposan tu debatado aku. Saya marhaposat tu ibana matotong nak kamu. Ale donga jolmang. Usehon hamuma rohamuna tujuluna. Debatado haposata. Hosa sabindo yang gojolma manusia. Gabus do anak nibawa nang nasangap. Mukal tugijang di bagasa tibangan. Sian hosa do nasida luhutna. Unang mapangasahok kamu pangarupaon. Jala unang hagijak kon hamu nanidobo. Unang mamangapian rohamunan. Digadda gadda ni sinamot. Sahalido makuling di batang. Dua hali duai kubiki. Sa guru di debatado hagugoon. Jalagok diho do ale Tuhan asini rohan. Ay di balosok kodo tuganuk jolma obar tu pabahenan. Ido sahan. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Somal do tadok di bagasan ngulut tahun. Songo bukut edeta nomor 740 siai. Tadok do taedehod do yang ulu tahun songon 740 siai songon sorhani pada tido ngoluni jolmai. Si pataro las di roha si pataro nang jut ni roha. Si pataro sahit si pataro nak kamalumon. Si pataro ima arsak nang songoni ekkel. Margati soring do si pata songon roda ni pada tido namangulon. Jala sa juk do tadi honi buku de nomor 740 siai. Alainan do honon ni panurat buku ede 740 siai dom. Di perdalanan ni ngodu ni jolmai. Setung tahilalaru pani. Berarti pugu sa sonari mersugut itor mamora maau. Setung tahilalaru pani. Sonari songon na galit itu mersugut mergugu maau. Dang nani yang dohoron na gabe sada tujuan ni panurat ni ede. Alain yang dohonon ni panurat ni buke diru ima ia gabe halak si hutok Kristus. Namar lapatat dui ise halak nang giot mangiutot tuhata.
Songon na ni Tuhan Yesus di nasa nagiot magihut tonaw. Di porsan ma silang na tu ibana. Nasa nang magihut tonaw di Markus 8 ayat 34. Konsekuensi ni naporseai. Konsekuensi na magihut ton debata. Iko barani do hita makamonakon. Ima silangi makamonakon. Ima hasit tongani. Jala ikut ingotot tado sada baga-baga nang namang yutot Tuhan Yesus Kristus. Songon padohan ni Tuhan Yesus di Matius 20 ayat 20. Didok Tuhan Yesus donang tuhita say na dong anakku dohamu. Rasi-rasa roh ajal ni hasianganon. Tuhan tidak pernah melupakan dan Tuhan tidak pernah meninggalkan dakya di halupahon dewata kita. Molope saya taruh songon roda ni padati ala ikoni ngotot taruh bahwa Tuhan tidak pernah membuat kita susah dakya di dewata kita asa tangis tidak pernah, tapi karena manusia itu sendiri. Lasido narang dehonon diturpukot tuhita damang do deina. Sada pengalaman na arga na binani parpesalmet di bagasat turpu taom. Dia bisa merasakan ketenangan, dia bisa merasakan ima hidup na mertua, ngolu na berbahagia, ngolu na tenang dan tentram. Dang na so adong roh di mana hasusaan. Dang na so adong di mana roh hamaulon, bahkan hamaulon na balga di bidu ono 22 sada hamaulon na balga. Baru kilo di ibana bahwa anak nasa diri ima si Absalom menginginkan mau membunuh ibana sadiri. Baru kilo nowelga di bagasang uluta molopola do amang do taminang anak kota sadiri nang membunuh ita. Hidu nong geri. Alai lasido nang taida di bagasat turpu tau dia makadongan. Raja Daud mampu, dia bisa tenang alania. Ido by data ida nakengani, ido ibana di ayat onomi. Ala tu debatado ibana nakeng marhuraja. Dia bisa tenang dan damai karena ia marhuraja. Olam marsigatung holat tu debatado ibana marpos ni rohang. Ngolu ni jolma ngoluta molo postoro hatta tiap hari marsigatung tu debataro hita di panari honon di debata bara nangaro kita nabu sisau alayalania hado jolmai haro abu sisau ternyata parpesal mepe dang bu sisau ni mana dia tenang dia marhuraja dia boy mana pos rohana anania dang bu sisau ni mana kayangani ala holan dia setia mendengarkan, dia setia kepada Tuhan. Bodoh na bagas dia makadongan nanay sitio pot. Asa unang hala nabu sisau kita di bagasang uluto. Tentu sahali gudang mabek kita bu sisau. Alania hadu sipata mabek kita bu sisau. Boido halak bu sisau dang tenang. Songon akka edini na posoi dui. Merdua holong. Alen nong pete deo, sutung te deo na nohan sonare. Nung mula penno. Hala na merdua holong busi saud dui. Ala hatana tusan aku mencintaimu, hatana tusan aku mencintaimu. Bengiri dui. Beido. Bah molo amatari to na mado jingar maningo marupani. Ngeri hala imana kagani nomor 2 holo. Ternyata bahwa hala nomor 2 holo pe bahaya doi. Boy doi gabe busi sam. Tidak tenang. Mangalak kapeon mertebu-tebu ni doon. Saya merbuni-buni doon. Hala na saya busi saon molo asing-asing pangalakon na asing-asing nang rohana asing-asing nang pabenan na. Bope turun situ natoro. Hola busi saon hola naro punguan busi saon doon. Apalagi murarok utang na. Bengiri dui. Busi sao mau. Bersutung hitungan nong. Sutung dipailan nong. Dia tidak dapat iman kaningani. Tenang. Alay kurang do hala tong na busi sao. Dangan na so ni. Boy do hala nang busi sao. Alani artanan.
Yesus tapi kirupani holan nasongoni na busi sao daong. Harap ibu dang tenang, dang tenangi mana saya busi sao alani artana, gurang artana. Arong di Kalimantan, arong di Sumatera, arong di Lampung, arong di Riau, arong di dia. Tong do busi sao ni, parau kau mamang. Tong do busi sao ni. Dia tidak tenang juga. Sutung dibuat amataranong, sutung dibuat syaro, sutung gabe mauranong meternitanoi, sutung gabe boharu. Tong do busi sao, godang piar tanah, tong do busi sao. Merdua holong pe, tong do busi sao. Bahkan, aku bawa torupani, bahi tapi tong do busi sao, si patah. Ayar songoni sede ina, makatahatai, tiba rupani. Busi sao namat, inat tedo amat tei. Bahasa busi sao kamu amang dotaminaniku imarah. Busi sao diba bohadu-haduan rokap ni danahun. Ninna. Maharo amang. Atau busi sao ni ba. Enggak sedia ro umur ni anak tai dok burtai. Opak tahu dopinna. Be kamu mah. Ada nangiri nguni. Aitor busi sao ni mana? Opak tahu dopi umur ni anak ni dok burunei. Aitor busi sao. Hupikir lah kayak ngani. Ngatul 5 mang 40. Hapeon opak tahu dopi ngaitor. Busi saum. Ternyata manusia itu dapat iman akangani. Busi saum tidak menerima ketenangan. Dakolan alani musuh hapik. Anggo di awal nena kengi parpe salmeni alani musuh nado. Alani iman akangani orang lain yang mau memerangi alai nuaingo busi sauta dang songon namasa alani porang be. Tetapi kita tidak dapat tenang. Justru alani ahamakai meragam mabai kita dang tenang be. Alanima dia makadonga sahapor siam. Taidama di bagasat turpu taon. Parpe salmeno di do iba nama hola jagoba do naboi pasonang rohaku inne mana. Hola debatado naboi pasonang rohani ibana. Hola debatado naboi imana kaningani mabainau dang humordit. Naboi palua honau. Naboy mga lidyaw, haluaon, siya tangan ni ima. Ba, apala nang ngiri sa itong na Raja Sauldo, nanay ikaw mabuat hosani Raja David. Nanay ilo tadapani di hamakadong sa hapor siyang. Dang di patupa ibana songon na pinatupa ni akamusuna. Alay dia do. Senjata yang paling luar biasa, yang betul-betul na hebat, na luar biasa sa si Dauton. Molo bere kamu, dangadong senjata nuklir dalam melawan segala musuh. Hola debatado di pangasaw. Ino pa narak ka mabiya di mana tu dia pe mangaraka, baka didot na kaningani di ayat pitui, dakya humordit au mangalaka manang tu dia pe. Tidak pernah ragu-ragu. Ala dia, ala dibatado na mga liod di ba, napasonan do na luar biasa. Si pata memang juk do, orang songot tetarai, ima songot tentara namar porangi, juk nan di jami tahun. Sahala tentara nung habis di ngai tebaya kamu suna tinggal maholan ibana. Apa ngalam jonok musunai, naik pahabis son di mana, amar mati bekalongan, saya ada nama tangyang. Apa mertabu ni mana di bagasa liang manang gua. Tangyang ni mana ale Tuhan. Marpangidoan au Tuhan. Nungalam dibereng lam jonok bemusuna rongom na pamateo ni mana. Tuhan leoma tutup ni guaon, tutup ni liangon, tutup pema pakai batu asal nangadong mamerengau. Alai dia bakadongan. Nalam hitri bimana, lam jenek musunai, lam hitri mana. Ngardam jonok be, alai to puma diberengi mana. Ro laba-laba. Itu roma gurang laba-laba. Jale to ro laba-laba on, itu ripa beni jaring na di gue, diliangi. Duk songoni ngajonok be musunai, alam hitri bimana. Jale mana be, dang porsia be. Tuhan, ai ba turo hupangido manutup alai nunga robe laba-laba lau makarta lau mate nama aong. Dungi dibereng musunei ma tuliang itu gue dangadong jolma bedison. Ai gu laba-laba ai pasti ngamate langan di laba-laba. Dungi borhak ma musunei. Alani
malua mamana. Ido iba nama. Ale Tuhan sakapu odo ale rencanam ale odo sakam. Ternyata bahwa Tuhan mau iman akeng paluahon napor sieim dang batu de leon. Alai laba-laba do. Nana indo orot tadi bagasang ulutong. Sipata tangiang ta pangido do songonon. Unang niam mati, unang niam marsahit. Alay boydo gabi sahiti, boydo gabi hapugusoni, boydo namasay mabek kita lamanada sakap ni dibata. Ido bena rak majahaho majuhita tema ni mingguta sadarion. Rak majuhita majahaho sadario tolu. So ngona orang semangat dope, berarti ngamle male. Sadario tolu. Debatado haposat. Debatado haposat. Nampe kurang ibe jolma kuarni jolma si haposan. Olo do kaposani. Olo do pani bayi do bayi. Aidu benar. Alai beku jujur kita ngatoraro kita haposan di sona mang do taminang. Ausa diri dak kaposan do piaw kau mah. Dak kaposan do piaw di hata nang di pabenan. Saya berani menyatakan belum. Dak kaposan do piaw. Alai anggo par pesalmen ido benar dangadong dihapus imanan asing. Dia tidak yakin pengawalnya, tidak yakin bahwa sekretarisnya, tidak yakin. Di boto imanan bakat tina tanah dak kaposan di rare mana. Holat debatado hapusat tamang do taminang. Inata sat diri pe belum tentu bisa saya percayai. Nampe porsie doa nang si 100, unang maju 100% ni umadur pani. Alay nunga terporsi hamu tina tamang 100%. 100% ya keduamu. Bapuji tu amai roto. Las doroha di simolo haposan amai mangide ini 100%. Aliang gua orang do piroba. Bayi malah patar. Dan ya kedua pihak 100%. Nana idota bahwa manusia belum dapat dipercaya sepenuhnya. Alanido betema tahun debatado haposata. Holat debatado na boy si haposata. Ido bena sa jo bidu ono pulu dua pesalmen ono pulun. Saya di kuari don pesalmen ima pesalmen haporsiaon. Pesalmen haposan. Hidup yang mengandalkan Tuhan. Ngolu ni hala namar haposat tu debatan. Bere kamu anak kengani. Bahado hala ngolu orang hidup yang mengandalkan Tuhan. Ayat onom satu ayat siai. Di ayat onom satu siai di guari dosi porsea tu debata di bagasan pos ni roka nasasitongna. Porsea do para pesalmenon. Haposa do debata di ibanang. Ido benayo di poda tolu ayat 5. Marhaposa tu debata mau. Sian nasa roham, sian nasa hati-hati, sian nasa pikiram. Ternyata kegagalan manusia itu karena tidak yakin. Naso marhaposa tu debata di mana. Alani holat adong poso-poso dita, holat di debata yang aku dita. Itu marhapo satu debata mam. Songo dia pe masa depan yang aku tay, masa depan kita harus yakin iman akan iganing. Songo padok ni si Jeremia ini. Ada nong marijahada di Jeremia 10 ayat 7. Diberkatilah orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Di pasu-pasu mahalat namar hapo satu debata. Orang-orang yang yakin, yang mengandalkan Tuhan, halak naporsea, hidup benar Tuhan Yesus, Lukas 12 ayat 20. Halak namar haposan tuar tanai. Tuah lu janai ho ria dok borgin na Tuhan Yesus, borginon alapun ni debatama ho. Lu janai ho papungu-pungui. Borginon alapun na namaho ni na Tuhan Yesus di Lukas 12 ayat 20. Karena dia tidak lagi yakin kepada Tuhan. Allah holat tu artado haposan di mana. Dia berpikir hanya tiap pagi sampai sore dan malam. Tidak memikirkan ima kehidupan di partodiona. Dan memikirkan kehidupan ni ima. Dan dibuat pertanyaan dan dibuat merminggu. Holan tu artado hari minggu pe buka tokonai. Itu ngiri.
Hari Minggu pe, hari Senin hari Sabtu buka, toko nai, hari Minggu itong mesti dibuka. Bisa hari istirahat naroha marupani. Ikon istirahat do toko tayamang do taminam. Istirahat perlu do istirahat. Engko pala holan hari Minggu begitu tu. Sipata bergati-gati ma amat taru inatenna. Jadi hari ini mati amat taru inatai rap bergandeng tu gereja. Ngiri du ini ngomarupani. Neng do honokku, ba tapa istirahat, ba una pole torhola tu sinamoti. Pikirata. Una pola hola tu arte pikirata. Ai songo pado tortaingo maju luka 10-20 kamang do taminang. Borngino boto kumahosami molina. Ba sayang na ini ngomarupani. Imam na parjulu. Na paduahon. Di ayat 10 sadaing. Di ayat 10 sadaing anggokon rak mecah di tabah. Ikut sendiri mecaham. Di pesalmen ono pulduaon. Memang ko bono tar bibil tay nakikoran holam matil selip tanak ngani torsudiro kaku. Tornarako abago tuay me singo mo tuhami sadu nanaku asari bo bibil na. Tari na ngani dang te bo bibil tang. Alesa tabuan rupani bangwa maddo baunang ipe unang ipapurung bibil tay di jabu. Tonggo buano ni. Tajaha mado pesalmen ono 22 ayat 12. Pesalmen ayat 10 sada. Pesalmen ono 22 nak ngani ayat 10. Sada do tolong. Ima. Unang mapangasaw kamu pangarupaon. Unang hagijako kamu nanidobo. Unang mga pier rohamu na digada-gada di sinamu. Ayato dipakai Raja Alexander mom. Raja Alexander memakai ayat ini di dalam hidupnya. Dapola bebawaku bera songo dia Raja Alexander sampai berakhir hidupnya. Alang ngajut-jut. Soalnya ni jami tani di tahun nahmonong. Dia memakai ayat ini. Lapatana dia menyadari parsato kinado songon alogo dongolon martitibedo. Jadi kau ngotot tadi bahwa kita harus bersyukur. Totua ayat 10 saron nama doko dia main. Asa di poda tulu ayat 10 nami marhapo satu di batama ho sien ies niroham. Marhapo satu di batama ho nakaingani ima sian pabahenamu mempercayakan iman nakangani gabi boy di dok nakangani dapat dipercayai. Anggwa do honok kumatu hita berusaha mahita sedapat mungkin dapat dipercayai. Halak nahapo sama hita. Maulo penakaningan ita dok rupani maulo pehita halak nahaposan anai los ido nanain do hono nitrupukom. Debata haposan akan hapor siape ikon haposan. Amin. Begitu dah. Apalagi budari debat wacapres. Isi mana haposan dina tulihi bau memilih amang do tamina. Hau kena kaposan on odau bahu memilih. Nandono kau dang si A, si B, si C, dang aleboy do berengota. Siapa yang dapat dipercaya? Isedo nahaposan. Jalaido nanang nani ikili di batasak kita. Bagaimana kita orang yang dapat dipercayai? Dipercayai dari perkataan dan perbuatan terlumobima syakapor syal. Salah satu adalah Daud yang bisa menjadi patron nahalak nahaposan ngitru puton. Serenai nama. Serenai makamang do taminang di ayat 10 tului. Di ayat 12 hujah marah natabuan di kiamuma. Sada do tolu. Iya. Sahali do makuling di bata. 2 hari do hubege saguru di batado hagugun. Sahali do makuling di bata 2 hari hubege. Ahamang dohon na si. Na indohonon na ima asa gumudang mahita manangihon hatani di batang. Hola didok naking hola sahali kere makuling di batang. Ikut 2 hari. Tabigi. Bagaimana kita iman akan marsitutu mabigi hatan di bata. Marsitutu serius, marsitutu hita manangihon hatan di bata. Alai adonggo memang meragam taringo tu nama bigio nak kamang do tamina.
nang di buku tanah badiain. Piga ragam ni nama biki hatani di bata. Na parjolo di Hebrew tolu ayat 1 ayat 15. Di begido alai dipatakkan gorohana. Ino pena gorang padita di begido gorang nang situa nang ruas di begido hatan di bata jala jodoh di ataka alai takang. Imana di Hebrew tolu ayat wali. Di beki imana do hatan itu hata. Di hata do hatan di bata alai dipatakkan go rohana. Arun rasoni so damak kamtang. Pasti darongi. Ada pola taku arising. Napa dua kon ragam napa dua kon di BG do hatan di bata alai paula so di BG isemai. Di BG do hatan di bata alai paula so di BG. Ise mamang do taminangi. Di BG do hatan di bata alai paula so di BG. Ima jol mana parjuli si Adam do si Hawa. Ngadi boto ngadi BG alai paula so di BG una ngalangoninna di BG do alai paula so dibagi atau ema ninna ujungnya imana dibagi do hatan di bata alai paula so dibagi adong do dapat tuluhon dibagi do hatan di bata alai dialog iseme kamang do taminang dia mendengar firman Tuhan tetapi melawan dibagi do hatan di bata alai mangalu iseme kamang do taminang Raja Firaun nunga di hatahon di batang. Alai dialo do. Aura pola do honok isi medao. Baru napaupato. Dibigi do hatani di batang. Alai salah mabigi isi memang. Dibigi hatani di batang. Alai salah mabigi. Ima si Samuel do si Eli. Nunga di debata Samuel. Tong danget tusi. Rosi Eli muse danget tusi apa pun ma inna. Samuel na do. Tong muse dangi boto. Apa pun ma na seli. Numpe patulu halihon. Samuel dungi do ma makuling maho Tuhan. Baru penakengani dia mendengar tapi salah mendengar. Dibigidu alai salah mabigi. Alai naparpudiom nagtabu. Dibigi laos diulahun isi memang natamna. Dibigi laos dipeo isemei. Si Maria mulai atema. Sugai darong hadiah lean dotinau. Maria dibagi imana hatani di bata las dipeok las diulahon amen ido tong nung tabigi hatan di bata tapeo mai taulau una sona mataru inatai arong mama taru inata apa taru inato merbere malako dung merbere taringu tu nama bigi dungi stres mamaton na stres ba mangidina tonana lame mana tu dokter ahai na doktero ngasih teres bawa ini nata pangin. Terus belga suaraku jawabin. Alania nengelin. Nengelin atenna mabigi. Jadi baju ubat nina nengelin na. Inama to dokter Roma dokteron. Bamang ida nengel na doin na. Masumu molo na 4 meter berbeda datong bainota kualitas ni obat na, do kadar ni obat na, tuna 2 meter, do 2 meter, do tuna 1 meter, dan sarupa, anong berbahaya nina. Oi do dokter ido, berperiksa majo, inatai na dokter om, 3 meter ma, nengel nena, siap dokter ina, lama memang tu jabu. Tapi pasti saya mau jabu, ibereng inatai mangalopa inatai. Roma mato, di mana? Buku di mana? Di mana? Dengi bigi. Iba jadi mana? San 4 meter, 2 meter. Masa apa kau Dungi, dangi bikin hana. 2 meter. Masa apa kau ini? 2 meter. Iba jadi mana masih 1 meter. Masa apa kau ini? To Roma inate ya medoko. Isi mana bota mamang dokter bila.
Sumado haro nanengil ho. Ngahuro ka na kaning rendang. Asapi batari na, hapi isi mananengil. Amatay. Ternyata amatay ro nanengil. Dangin natay. Ay nga sa idok nakang nimuli sa rendang. Masa alay alanengil amatay. Buhay so ni hala sa tasalahon. Hapi hitar na sala. Sa inata tasalahon. Hapi amatay ro. Alanido, di ba ito, dinggam mahita mabigi. Tabigi mahatan di ba dinggan, dungi taula kuma. Amen. Martay mahita. Mauliate madiho ali Tuhan di batang marihiti hatam nabadiyay. Pataho kami Tuhan songon naposom. Ima Raja David asa holan marhaposat tuho. Hodo Tuhan na mangalehod di mana haluaon. Hola kodo dihaposi Tuhan di bagasang uluna. Jojo kami Tuhan marhaposat tu jolma, marhaposat tu pikiran, marhaposat tu portibion, marhaposat tu arta. Ido benar jojo lilunang aporsion namin. Adalah di pengotoro Tuhan asa tinggil mabigi hatami. Songon parpesalmen. Dina dipatinggil roh ada pikiran Tuhan magi hatami mangulakon lomo niroham. Songonima nak kami patinggilkon parsoran nami di Siganupari. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Lasrohan nami Tuhan marhiti ya kabarita pakkobasin tonga-tonga ni hurian. Dari nasarpi Tuhan dirapot huria. Merdada do dengga Tuhan doa keputusan. Baima Tuhan keputusan ini gabe lomo niroham. Sudi keputusan ini Tuhan ima laho babal gakon harajom. Danga dong Tuhan sian roh ada pikiran nami. Alai saluhu nai holat dalam nami do Tuhan pasang apokom. Modo sipatape Tuhan jujut dan terjalo pikiran alai yang gue dihapur siaon ikut dohonon nami do Tuhan. Ima na duminggan disakapi do lomo ni doham di pardalanan ni huriami. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Holam mangasaho di bagasa kapor siya doami. Songon perpesal mening. Diguari do Tuhan. Ima ngolu pesalmen hapor siya. Ala sudi ngolu na Tuhan di pagonggopon holan tu bagasakko. Tuhan debata la songon ima nang di bagasa tikyon. Di rapat kerja guru sekolah minggu. Nah, maringanan di puncak Tuhan. Sayang dia emak sudi keputusan nih aka guru sekolah minggu. Merdalan do dinggan. Nang dia kabona tahun. Nanay patupan ni huriam. Parhalado nang songoni bona tahun ni huriam. Homa Tuhan dapat tulisoni. Nang Tuhan. Di tahun politik tahun. Ima memilih calon akal legislatif. Nang songoni pemimpin nami. Presiden do wakil presiden. Homa Tuhan nama dami bisuk. Namar nida. Program nina sida. Ise ma Tuhan nahaposan. Ise mana layak. Dihapor siai. Asa ima Tuhan piliton nami. Hobar tulo mendoham. Tuhan debatang. Nang aka rosni huriam. Nama siol di pasu-pasu. Di hagabeon. Tong mali Tuhan debata. Nama siol di hagabeon. Oh mali Tuhan. Napasahat to ni. Nama ngalihoni Tuhan. Nama sihol nang dia karokka pe Tuhan. Homa napatuluhon. Nama sihol nang dia kahabision. Nang Tuhan dia kapangkat. Dia kaparkarijuan. Tuhan pasikop itu Tuhan dia karosniuriam. Asalam martabata bakalas niruana sida. Nangali Tuhan dirosni huriam. Nama ulang tahun kelahiran. Ulang tahun pernikahan di bagasa minggon. Tongma pasu-pasu. Ali Tuhan debata nang ne bangso nami opi, nang presiden nami pasu-pasu me Tuhan hobar tulo meniroham. O manapasi kopo Tuhan tangiang doho ele nami. Sesau me hobar tusaka doho tulo meniroham. Moliate ma Tuhan diho. Amen. Mari demeta los tapasa mapiliata. Sonang dilambung Jesus, sonang narotusi, unang mehoma biar lau mandapoto.
Ingat na umuli do di labung nai. Yesus haholong aku, Yesus haposaki, saleleng au magolu, dohor ditikiki, dan beruhadiari, akka pangagoi, ay diramoti Jesus, ahli lokop lain, Jesus haholong aku, Jesus haposaki, saleleng au magolu, dohor ditikiki. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang Yehova Dia, lau mandapotoni, totong di jongho Yesus, sairo mahotua, tadi pemaholopon, jala posiang, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang Yehova Dia, lau mandapotoni. Sonang di lambung Yesus, rapit talau tusi, ingat na umuli, do di lambung nai, ay nurani parade, asonang atai, asama sonangan, naroto Jesus, sonang di lambung Jesus, rapit talau tusi, ingat na umuli, do di lambung nai. Tatangnya ako mapilian na tapapungom martangiang mahita. Ale di bata amanami na di bono gijang. Horo harawan ni salagut siliko leo na ringgan do naso di basa na mliutus. Upasa tayo masyan nasa na nilimitayin pila namin tuon. Si jana may gabi uap na husus di julum. Paso-paso may taramoti asaw pa siya kami pilianon. Pati puluhan jang mo itong atungan ni Kuliang do di Portillo. Ukay marukan namin marite-hite to dim. Asal tadahami kudang ni silikon-likon mitu kami. At salam kirkihay madok mo niya tuon. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Nasaranile honmi, toni roni
dia maguarno. Saya Roma Haradong. Sesau malom malom Tuhan sumibano ijang. Leom matuan sedung siapari. Sesama dosa nami sama panesa nami. Di dosa nungan nama dosa Tuhan. Unak kami tegak pengujuran. Padu mahami sian pangaku. Pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana mido. Diropakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homada mena tutod di munabi. Cari damai hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Yesus jawaban hidupku. Kala ku cari damai hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun